ka manu. Puni ka ʻāina, kaʻapuni ke kai. Kai polohiwa o ke kai hohonu. Holu ka waʻa. ʻO Kaleo Manuia Wong koʻu inoa. 49 kilo ka makau. No Koʻolaupoko, Oʻahu a lua kēia kanaka. E ala e ka iki e, e ala honua. E ala e ka iki e, e ala honua. E ala e ka iki e, e ala honua. A pae, hū! A maopopo ka puka ʻana aku mai ke kula kiʻekiʻe. Kamaʻilio ana wau me ʻAnakala Bruce, lāua ʻo Nainoa. A pēlā nō e hoʻomaka ai. Hele i laila, kōkua aku i ka waʻa. So when the sail is all the way open, these both of these should be slack, yeah? And then when ʻO we kēia ka hā o ka manawa e holo ai ma ka waʻa. A nā manawa a pau, ua holo wau me ʻAnakala Bruce, ʻo ia ke kapena, ke kilo hōkū, a hele hou ana wau me me ia. E mea, e like me kaʻu mea ma mua, ʻo kahi nō a hoʻomaka kēia ʻano aʻoaʻo i ka ke kilo hōkū, ke ʻano ka hoʻokele ʻana waʻa me ʻAnakala Bruce. Nui ka, nui ka hana, nui ka hoʻomaʻamaʻa ʻana no ka, no kēia ʻano hana, ʻoiai he nui nā hōkū o ka lewa, a ka holo ʻana o ka hōkū ma ka lewa. He hana nui, ʻaʻole ia he hana maʻalahi wale nō, he, a he ʻike kapu kekahi. A he hana nui nō hoʻi kāna, ʻoiai ma waho o ke aʻo ʻana mai nā hoʻokele waʻa o kēia au, ua ʻimi akula ʻo Kaleo i ala hou aku e ili ai ka ʻike hoʻokele waʻa ma luna ona, ma o ka hoʻohana ʻana i kona mākau ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha! Eia lā he wahi kaulua, he kaulua hou ʻo Hikianalia, holo i kai. Kiaʻi ʻo Hikianalia, holo i ka lewa. Eia nō mākou he wahi leo aloha, he leo mahalo iā ʻoukou. Ua ʻimi wau i ka nūpepa kekahi i ka moʻolelo Hawaiʻi kahiko, a na Joseph Poepoe i kākau kahi moʻolelo. Pēlā pū kekahi ka heluhelu ʻana i ka moʻolelo mai a Kamakau kāna moʻolelo Hawaiʻi. Ma kekahi ʻano ua wehewehe ʻia pehea e hana ai ʻo wai lā nā hōkū i nānā ʻia i kau ʻia ma ka ihu, ka holo ʻana o ka lā, o ka mahina. He ʻano mea hōʻikeʻike hōʻoia kekahi ia i ke akamai o nā kūpuna. A ua waiho ʻia, ua palapala ʻia ma ka nūpepa iā kākou e kēia au e ʻike ai, e hoʻomaopopo, e e hoʻohana ai no ka holo hou ʻana i ka waʻa. ʻAʻole e pau ka ʻimi naʻauao ʻana ma ka ʻāina. Iā ia e holo ana i Tahiti ma Hikianalia, manaʻolana ʻo Kaleo e aʻo mai nā hoa holo waʻa o Nuʻuhiwa me Polapola. Kākau ʻia nā moʻolelo kahiko o nā kanaka holo mai ʻō a ʻō o ka honua mai Hawaiʻi aku a i Kahiki. A no laila, he ʻano hoihoi kekahi ka holo ʻana i kēia ʻano huakaʻi, ʻoiai he kanaka no ka Marquesas a he kanaka no Tautira, Tahiti kekahi. A maopopo iā lāua kekahi i kekahi ka ʻōlelo o ka Marquesas, ka ʻōlelo o ka Tahiti. A he pili kekahi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, iā mākou e holo ana ma ka waʻa, e aʻo aku, aʻo mai a i kēlā ʻano like ʻole o ka Pākīpika. A no laila, i koʻu manaʻo, ke pae aku i Tahiti, e maopopo ana paha kēlā ʻano ʻōlelo o nā hoahānau o ka Pākīpika. ʻO wau nō Kuʻulei Bezella no ʻŌiwi TV, home o ka huakaʻi holo puni honua. E holo pū me mākou ma Hōkūleʻa Kiko Se ʻŌmū. Aloha!